No est fatu s'esórdiu a puntinu. Ma como apo retzidu unu billete. Devo leare un'àteru caminu. Invece 'e lu passare in su bonete l'ana passadu in d'unu cestinu. Cambiende s'antiga preferèntzia, però bos devo cantare s'iscièntzia. De custa zente a sa presèntzia. Chie nos iscultare tenet cura. Ma improvisare dae custa altura ja paret semper una suferentzia. Como a Mureddu azis dadu s'iscientzia, a mie m'azis dadu sa natura. E nde devo tenner fina onore prite non tenzo una parte minore. Chi no est minore est cosa certa. De la cantare tenzas interessu. Ma s'iscientzia b'ispettat prus sucessu ca deo dogni janna l'apo aberta. Apo abertu sa janna 'e su progressu, deo apo abertu sa janna a s'iscoberta. E de s'iscientziadu a parre meu ch'est cambiadu custu mundu intreu. Certu s'iscientzia tentu at sucessu. Mureddu est una cosa garantida. Però ammentadinde su progressu de cust'era da ue est ch'est bennida. Tue aberis sa janna, tue aberis sa janna a s'interessu deo sa janna apo abertu a sa vida. Tue su mundu ja l'as cambiadu però so deo chi l'apo formadu. Non nde cherzo faghere cuntierra, però in fatu a mie como pone. Est moderna sa rivolutzione como a sa logica l'aferra. Rotatzione e rivolutzione sos duos movimentos de sa terra. Ecco s'iscientzia inue s'ammirat ap'iscobertu chi sa terra girat. Ma non. Ti fetas unu Salomone pro chi t'apas postu ideales. Deo non naro chi as fatu males ma su chi naras tene atentzione. Rotatzione rivolutzione ja sunu movimentos naturales. Pensa a sa parte tua bona o mala sa parte mia lassamila a un'ala. Deo de iscoberrer tenzo s'arte ca non poto restare a sa dijuna. E sempre custa idea est oportuna sa natura no la lasso a parte. Da ch'apo postu sos pes in sa luna finas fotografadu apo a Marte. E como chi de Marte che so fora ateros pianetas istudio ancora. Ma tue andas cun sas navicellas tene a mente in d'unu regnu meu. M'as a narrer chi sunu cosas bellas ma lu permito deo su recreu. Ch'apo fatu pianetas e istellas chi forman s'universu intreu. Tue est veru ch'andas inie ma ses sempre passende subra mie. Tue nanchi as fatu sas istellas e mi nde das su casu proadu. Deo so un'illustre scientziadu chi seo istudiende cosas bellas. D'un acceleradore particellas sos atomos apo bombardadu. Como apo cumpresu in dogni versu comente s'est formadu s'universu. Tue ses una naturale prole pro cussu tenes Mureddu fortuna. Ma cheres ch'eo puru mi console como ti nde chilco un'ateruna. Comente ses bessidu a sa luna proite est chi no andas a su sole? Ses poninde totue iscalinas ma a su sole no ti b'avvicinas. Ma cosas de massima importantzia deo fatu apo pro custa natura. De mi cumprendere pese a costumantzia antzis de mi cumprendere procura. Ca mesuro 'e su sole sa distantzia e-i sos grados de temperatura. E s'idrogeno deo t'apo nadu chi in elio s'est trasformadu. Deo iscientziadu ti atzetto. Isetto ma no creo chi diventes illusu. Ca so deo chi totu ti precetto, so deo chi poto faghere dogni abusu. Cun su caldu che 'ogo s'abba a susu e poi dae susu nde la 'eto. E adatto sa zente dogni gradu cumpresu a tie caru iscientziadu. S'ispuntat su sole in s'orizonte. Si nos dat unu 'asu su manzanu. Narami de sas rosas de su 'eranu incue mie mi poder fagher fronte. Però s'abba chi est in su pianu e che la pigo a sa punt'e su monte. Ca s'iscientzia lu tenet a usu faghet pigare s'abba punta a susu. Ma deo tenzo sos menzus onores e lo poto cantare a pompa magna cando sun naturales sos umores pro sa Sardigna est vera una cuccagna. Ma ocannu sunu tristos agricoltores ca paret un'annada de siccagna. Calchi cosa Deu li domandat ma est sa natura chi la mandat. Subra dogni fattu bi arrejono ca bi connosco prejos e difettos e pro chi sa natura neret nono iscovio laare sos segretos. Eo connosco s'istrata 'e s'ozono e-i sos rajos ultravioletos. Isco comente bi ses resessida in custa terra a formare sa vida. Ma deo invece ti naro chi nono e dae cust'istrada no ti fuas. Ca caru iscientziadu ti abbono a mi chilcare troppu concas cruas. Ca pro culpa 'e sas ricercas tuas si est formadu su bucu in s'ozono. Ca cosas meda troppu est ch'impastas invece 'e menzorare la guastas. Ma custu puru est. Ammissibile e ti lu naro modestu e decisu de dogni inventu a tie fatto avvisu como so arrivende a s'impossibile. S'atomo puru fut indivisibile invece deo ti l'apo divisu. E nde tenzo de cussa invenzione elettrone, protone e neutrone. isterridu unu caminu 'e seda. Como a s'euforia ses in preda ti cheres sempre pius rinnovadu. Ma su ciclu giustu as cambiadu prite sas inventziones sunu meda. E si la sighin cun cust'ideale iscientziadu andamos mesu male. Cando sa natura faghet fallu. B'est pronta sa mia inventzione. S'iscientzia non faghet intervallu pro cuntentare s'umana pessone. Ca pensat a sas serras de cristallu e tenet frutta in dogni istajone. Naschet frutta e verdura in cussa serra finas cun paga abba e nudda terra. Deo ti naro chi andes pianu. Si cheres agatare unu guerru. In sas serras de cristallu o de ferru ja ses poninde patata e ranu. Ma su 'eranu est sempre su 'eranu e s'ierru est sempre s'ierru. Est inutile si tue ti corrodes ca cambiare meda no bi podes. De cambiare totu su avvesu e ti nde dao su casu proadu. Proite pagu tempus apo dadu proas de nobile pretesos. Ite duos piseddos sian mezus deo intervenzo e apo operadu. A bides chi s'iscientzia at fatu prou sun bivinde donzunu a contu sou. Ma cun cust'iscientzia nde tenes ma no est totu tua cust'istrada. Como ammenta cust'epoca passada tue no mi nd'as mustradu 'e benes. Naschet una criatura senza renes però tue proite non l'as salvada? Ca cosas ma cosas pagas podes tue creo si cussu non ti l'apo fatta deo. Pese in cue. Ca sos isbaglios chi faghes totue deo cara natura los afeo. E sos guastos chi as fattu tue no los devo curregger totu deo. Non podes augurare milli benes da chi l'as fatta naschere sena renes. Postu an sa lughe inue fit iscuru. Però inoghe nos semus cumpresos chi tue caminas sempre a man'in muru. Comente as divididu sos siamesos ja podias salvare a cudda puru. Ma est in cue chi pagu ch'atreddas ca ses adattu solu a cosigheddas. Su valore no lu ponzo a s'asta de rejonare bene pone cura ma pro sa mama ite disaura ca chi a sa vida at nadu basta. Nara poite cussa criatura tue fatta l'as che l'as guasta. Riflitte bene e bi deves in cue custos sun dannos chi as fattu tue. Però Mureddu a donni persone. So deo chi l'apo dadu sa vida. Prima b'aiat un'inseminatzione cando una femina a s'omine est unida. Poi si format un'embrione poi diventat creadura cumprida. E poi a vida nde l'ato pro omaggiu a pustis noe meses de viaggiu. De esistenzia t'imparo s'iscola. E t'ispiego totu sos produos. E t'ammento su poveru Nicola ch'est benit cun sos genitores tuos. L'ana mortu a colpos de pistola e at donadu sos organos suos. Sos organos suos at donadu ateros chimbe ti nd'apo salvadu. Tzeltu as fatu proa a sos umanos. Ca cuddos puru as aggiuntu brios. M'ammenta in tempos de como e lontanos so deo chi lis dao sos avios. Nd'apo fatu sanos e non sanos però sunu totu fizos mios. Tue a riparare ses adattu però ancora mancunu non nd'as fattu. So curregginde sa natura fea. Senza aere un'istante assussegu. Ca su meu est totu cussu intregu e la devo afrontare sa pelea. Pediro a su mortu sa cornea e cussa bi. Conquistat ca sussegu li torro sa vista. Deo ti naro Mureddu ti frima prite sun diferentes sos impastos. Tue a s'iscoberta as tropu istima e-i sos campos tuos sun vastos. Però in Nagasaki e in Hiroshima sun chimbant'annos naschinde guastos. Est pro aer s'iscientzia tene cura cussu ja non l'at fatu sa natura. Ma est disinfestadu su terrinu. Poite l'apo fatu su pianu. Ma in sa vista aturo de continu po su benessere 'e s'essere umanu. Su presbite non bidet a vicinu su miope non bidet a lontanu. Deo lis apo postu sos acciales e como 'iden ambos uguales. Ma o Mureddu a pes a rue m'as fattu caminare a marcia lenta. Ca isciaguras in su mundu totue ant sutzessu e inoghe las cumenta. Finas de Chernobyl ti nde ammenta chi est chi la cuminat igue. Tue sos dannos troppu non t'ammentas solu ch'est troppu sa cosa ch'inventas. So istudiende de continu. Ca est cussa sa mia passione. De s'umana generatzione de su progressu ischit su caminu. De su coro de unu babbuinu ch'apo postu a una pessone. Non paret mancu cosa naturale ma fut su coro de un'animale. Però a mie paret unu dannu donni cosa chi da te avvenit. Cando un'essere in vida si trattenit solu pro ti 'ettare sun pannu. Tantu cussu si non morit ocannu ja s'at a morrer a s'annu chi 'enit. Tue in s'iscoberta ti cuntentas ma est solu sa pena chi aumentas. Partinde ses leande matana. Tue matessi poninde in afannu. Però s'iscientzia bi regnat sovrana ca sun sos mios sos meritos mannos. Nara. vida umana est aumentada de vint'annos. Rispondet sa natura in custu situ chi est chi lu tenet su meritu. Ajo custa baldoria mi acaba. E a la sighire meda no t'arrisches. Iscientziadu sa mente t'infrisches sena 'ender paraulas che Barabba. Pro asi resessis sos pisches mi los faghes campare fora 'e s'abba. Tando iscientziadu so siguru chi t'apo a poder ringratziare puru. Inoghe menzus versos mi favorit e a su de manu li fetas dannos. Sa natura chi tenet la colorit deves dare sos meritos mannos. Ma b'at calchi umanu mori mori chi che campat fin'a sos chent'annos. Bides chi est s'iscientzia resessida cuss'umanu a allungare sa vida. Ma ammentadinde Mureddu cussos pannos. Si tenen un'origine lontana. Como sa meighina est tropu istrana a mie paret chi nos faghet dannos. Ca sos chi tenen oe, ca sos ch'arrivan oe a chent'annos est ch'an fatu una vida sana. Tue cun sas meighinas mi favoris ma inveces magnitare mi minoris. Deo t'apo salvadu 'e sa ruina. Lu deves acetare in custu tretu. Currezat sa natura ogni difetu cun s'interventu e cun sa meighina. Pro evitare sas causas de rigetu apo pensadu a sa Ciclosporina. Perdet s'iscientzia su pensare a menu si tue retzis un'organu anzenu. Però tue troppu illusu ses chi medas medas sian proas tuas. As fattu cosas in calchi paese ma da sa realtade no ti fuas. Proite est chi su caddu a battor pes e tue invece de cambas nd'as duas. Prite a tie totu no domandas e a ti nd'aggiungher duas no bi andas. Comente cheres inoghe camina. Intentzione. So arrivende a sa perfetzione a sa logica mia ti avvicina. B'est po su diabete s'insulina e po su grancu b'est s'interferone. A su 100% no lu curo, ma nessi pius vida ti asseguro. Mureddu non b'at meda 'e rejone pro chi palzas avatu cun sa mente. Certu chi l'as curada una persone tantas boltas puru prontamente. Ma curat solu calchi infetzione su cancru non lu chilches pro niente. Prite cun cussa non faghes ispantu sa cura sua est unu campusantu. Comente chelzo mi ponz'in risaltu de sa natura currezo dogni errore de s'iscientzia m'ispettat onore proite deo so mirende in altu. Radiatziones de cobaltu ti poto curare e unu tumore. Asseguro sa vida a cuss'omine su tumore lu at a sa fine. Isfoltzadila menzus sa cugudda e de narrer bene est tene cura. Pro piantare patata o chibudda forsis andat bene allura. Ma chentza sos tres regnos de natura ammentadinde chi no b'at pagu e nudda. Est tot'igue su cuncettu meu in su mundu chi at criadu Deu. Nde tenes de meritos mannos. Ma ponzas a lu narrere contivizu. Sas meraviglias mias bogo a pizu finas a sa natura fatto ingannos. Proite un'a sessantaduos annos deo li apo dadu unu fizu. Como s'abbratzat cussa criatura cosa chi no l'at dadu sa natura. Caru Mureddu aberinde sas laras non deves mai cunfundere s'istrada. Est veru a issa l'as inseminada ed est una 'e sas cosas pius raras. Però sa sementza chi li però sa sementza mi lu naras da ue lampu est chi nde l'as bogada. A ti lu narrer non ti palzat male ch'est sempre una cosa naturale. Cumprèndere e contivizu. Ca est de s'iscièntzia s'operadu sou e tot'est de s'iscièntzia su manizu. Est beru chi cun su sèmene tou deo li apo dadu unu fizu, ma so istadu a tie rivale no l'at tentu in modu naturale. Ma ammentadinde partori cussa persone a poi 'e tantu unu bellu piseddu proite cuss'inseminatzione det dipender da unu biancu o nieddu ca da s'erveghe naschet un'anzone no bi podet naschere su porcheddu. Tue calchi cosa giustas igue ma non podes cambiare in totue. Mancu in cue nde tenes rejone. A su chi naras como bene atuas. Ca sun dannosas sas operas tuas po animale e po calchi persone. Ca in s'ama naschit un'anzone chi deves tande E giughiat duas. De sa natura s'opera molesta nd'at fatu fintzas nascher sentza testa. Mureddu a lu narrere in sa festa ja mi paret unu pagu 'e tristura. Certu at isbagliadu sa natura cussa est una proa manifesta. Però in totu cuss'ama tene cura cantu bi nd'at naschidu cun sa testa. Ma proa como a mi mustrare igue cuddos chi nascher fatu mi as tue. Cantu inoghe cosa 'e narrer b'ada. Ca deo apo fatu ogni iscoberta. E un'isposa fit disisperada de no aer prole nde fit certa. Però giughiat sa tuba serrada e deo sa tuba b'apo aberta. Ecco che l'apo 'ogada 'e sos fastizos com'est cuntenta e tenet tantos fizos. Ma sa natura est artefice 'e sas gherras. E tue sa realtade l'atzeta. Apo formadu istella e cometa del montes fit baddes e serras. Ca sun mias tota cuddas terras chi forman su nostru pianeta. E po tres partes las apo copridas cun abbas dulches e abbas salidas. Como in sa lughe bi cammina. Ca ti ch'inserro s'abba in d'una diga poi fatto girare sa turbina. Bides it'iscientziadu potente chi t'at generadu. Sa currente. Certu s'abba Mureddu nde so certu ti la giras pro mi dare salude. Però caru iscientziadu espertu mostramila ancora sa virtude. Comente in su Sahara unu desertu non m'as formadu ancora una palude. In cussa sabbia arida chi miras inie sa bobina non la giras. Inie puru so istadu abile. Cun su 'entu mi nd'ispettat onore. In su desertu bi curzo a primore. A l'ides deo cantu so amabile. Che ponz'in mare su dissaladore s'abba salida ti fatto potabile. Inue ti nde mancat calchi die deo su sale ti lu torro a tie. Deo ti naro ch'as pagu onore si a mie non ses dende consolos. Cun su sale non pones oriolos e nemmancu mi pones in timore. Prite su caldu de s'ecuatore non mi che lu 'ogas a sos polos. Cussa puru est facile s'impresa ma non la podes faghere cun lestresa. Tantu in cue bi nde tenzo onore. Chi pro t'ispiegare in custu situ. S'impiegadu est unu benedittu ch'at raggiuntu su massimu valore. At inventadu sa pompa 'e calore cun cussa ti faghet caldu e frittu. Bides de sa natura conto mere ca tenzo caldu e frittu a piaghere. Cando cun megus una gherra ingaggias. Mi paret chi as boidu s'iscalzu. Ammentadinde nieddu 'oalzu su tempus meu solu est chi assazas. Proite tue a sas ispiaggias no ti che calas in mesu frealzu. E a s'abba inie t'avvicinas bestidu solamente mudandinas. No mi perdonas. Cun pagas bagatellas. Serros de mare rejona rejona. Ca tantu l'an cumpresu in custa zona sos chi possedin sas menzus favellas. De sa natura sun sas cosas bellas de s'issentzia sun sas cosas bonas. Cun atera maia s'ignorat poite su dannu fatu li mezorat. Si faghimos cun su tema un'ispinta tantu pro terminare cust'istrada. Ma sa natura est sempre distinta. Ma sa natura est sempre distinta de sa menzus cosa no che nd'ada. Ca sos pitores l'an sempre dipinta e sos poetas l'an sempre cantada. Ma s'iscientzia si cosas bonas criat est menzus issa puru.